2013 сылтан республикаҕа музыка барыбытыгар бырайыак үлэтин саҕалаан кэлиҥҥи кэмҥэ оскуолалар пилотнай бырайыакка киирэн үлэлииллэр. Бу чэрчитинэн музыка кабинеттарын үлэҕэ киллэрдилэр, анал музыкальнай инструменнарынан хааччылыннылар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майатааҕы Владимир Ларионов аатынан уонна Төҥүлү орто оскуолалар пилотнай бырайыакка киирсэн үөрэх дьылын түмүктээн эрэллэр. Муус устар сүрбэ биирис күнүгэр улуустааҕы үөрэх управлениетын тэрийиитинэн аан бастакытын орто оскуолаларга анаан оркестр фестивала тэрилиннэ. Фестивалга маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэриттэн саҕалаан, төрдүс кылаастар уонна орто бөлөх салаа үөрэнээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Музыка учууталлара бэлиэтииллэринэн, бу бырайыак оҕолу оҕолору музыкальнай инструменнарга оонньуурга, музыканы истэ үөрэтэргэ олус туһалаах. Пилотнай проекка киирэммит биһиэхэ бастакытынан кабинет биэрдилэр. Биһиэхэ нэдиэлэҕэ үстэ үстэ музыка дьарыгын биэрдилэр. Оҕолор интэриэстэрэ быдан атын. Манна буолна биһиги ырыаҕа эрэ буолбатах, музыкальнай инструменнарга уонна оонньуурга именно кылааһынан уонна пластическое интонирование диэн оҕо именно бу музыканы бэйэтэ хамсанан, имсэнэн көрдөрүөхтээх, бэйэтэ маннык чувствуйдуохтаах.